Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati tentu sajo Bapak Wali Nagari kito basamo, yang tidak asing lagi bagi kito. Ambo berbangga Bapak Ibu beliau hadirkan ka siko. Lah jauah-jauah hari beliau manelepon ambo, yaitu Bapak Haji Suwardi. Iswardi. Iyo, apo sakali ko tu tahu dak tantu ambek ko. Ya, alhamdulillah, hari ini wali nagari beserta wali jorong, beserta perangkat, beserta pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku niniak mamak, berhadir bersama kita. Khusus dan istimewa pada para ulama, para guru-guru, para imam khatib, dan pado para pangurus pambangunan Masjid Baitussalam Muaro Tukang. Takuang, Takuang. Muaro Tukang, Muaro Takuang beda, Pak, ya. Muaro Takuang, Giliran Jauh, Sumatera Barat. Partamo sakali, mari kito samo-samo bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kapado Rasulullah Nabi Besar Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah. Ala Yasin. Cukup. Ramadan adolah bulan pambakar dosa. Seluruh masyarakat Muaro Takuang sudah tahu bahwa bulan Ramadan bulan penuh rahmat, bulan Ramadan penuh ampunan, bulan Ramadan penuh kebebasan dari neraka. Kini ambo ingin mananyo induak dunsanak di siko dulu. Baa parasaan awak kini, Bapak Ibu? Bulan puaso tibo, lai sonang ati awak? Lai bahagia rasonyo? Tando awak ka masuak sarugo sadonyo, Bapak Ibu. Amin ya rabbal. Tapi ingat, Bapak Ibu, surga itu murah, neraka itu sangat mahal. Beda ndak? Kalau masuak narako tu mah gratis. Sumbayang ado bayia, Mak? Puaso ado bayia? Main chip ado bayia? Kan? Ado lo warga Pak Wali main chip? Banyak, Pak Wali dah tahu, Pak Wali lah naiak haji. Mabuak, bayar. Bazina, bayar. Seluruh yang babayar, yang susah, yang payah, neraka. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Nabiyina wa Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad. Sallallahu alaihi, atau Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Lah, kini sudah jelas. Ramadan 1443, alhamdulillah, kita sempat berpuasa, Bapak Ibu. Tapi ambo ndak menjamin, antah lai dapek di awak Ramadan tahun depan, antah indak. Antah mulai sampai umua awak sampai Ramadan depan, ambo ndak tahu doh, Bapak Ibu. Kalau ambo caliak dunsanak di siko, ndak ado nan ka lamo umua tu. Mak, mamak, pucuak adaik ka bara umua kini? Apa tu, ya, kalah mati deh kau. Nabi awak umuanyo 63. Mak Datuak umua, Mak Pucuak Adaik lah bara umua ni? 68. Patuiknyo lah mati dek. Endaknyo lah mati, patuiknyo ko. Tapi Allah masih sayang ka nyo, Mak. Allah masih memberikan waktu kepada beliau untuk ibadah, waktu untuk puasa, waktu untuk tarawih, waktu untuk membina sanak kamanakan. Awak kan ini ayo, eh. Kita awak dua, mesti cepat. Udah balik mati lah tu. Baik, baik, katakan untuak awak sadonyo. Katakan untuak awak. Kalau mangaji lagi jam 10, ah. Lagi jam 11, kalau. Lagi jam 12, kalau. Dia ambo indak. Ndak makan sahur, ambo lupo, Bapak Ibu. Pariaman tu 5 jam satangah, Bapak Ibu. Ya, ambo barangkek tadi jam 1 rancana barangkek, Bu. Ah, kiro dek Sherlock alun tibo, dek dulu-dulu ka undur jo. Ah, pas tibo di kantua wali nagari Muaro Takuang jam 6 lewat 25. Kiro urang babuko siko 24 kiro, talambek saminik pamali. Pi muncul li ado jo pabukoan tiga lai. Kok talambek saketek, habis. Oke. Kini kita lihat, Ramadan mampu membentuk karakter manusia yang beriman dan bertakwa kepada la ilaha illallah. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai seluruh orang-orang yang beriman, Allah wajibkan dirimu berpuasa di bulan Ramadan sebagaimana Allah telah wajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. Lun ado, belum ada orang Muaro Takuang ini lai, Bapak Ibu. Allah telah mewajibkan berpuasa. Untuk apa puasa ini, Tuanku? Karena awak puaso ko makan ndak bisa, minum ndak bisa, bagunjiang tu ndak bisa pulo. Bisa ibu-ibu bagunjiang siang hari, Bu? Lai bisa bagunjiang? Lai, saparo lai, saparo indak. Bagunjiang ko lamak, Bu. Ndak takana di awak dek ari lah malam, dek bagunjiang mulai jam 3. Takana di ambo nah, laki si anu tu iyolah lari. Lari ah dek koko, lah mati. Mati, iyo. Ndeh, anak-anak e sia mah iduik ah. Oi, inyo maningga, lah ndak cameh wari kono, warisan e banyak, ladang sawit e luas, pitih e banyak, oto e baru-baru, maningga lah suami e, anak-anak e aman. Eh, tahu kau dah? Cako aman-aman je, dak ado dapek anak itu tu. Iyo, iyo. Siapa yang main kau itu? Itulah. Astagfirullahal. Innallaha istrinya. Sudah tu baru ibunya, baru kamanakannya, baru dunsanaknya. Hati-hati ni, Buk. Yang halal di dunia ini bantuaknyo samo jo nan haram tu, Pak. Nan halal jo nan haram bantuaknyo samo. Ndak picayo ibu-ibu lah? Picayo ndak? Picayo ndak? Nan haram dengan yang halal ruponyo samo, Mak. Kelihatan di mata kita sama, penampilannyo sama, tapi hukumnya haram. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan Bapak Ibu bahwa seluruh yang haram itu dilarang oleh Allah hanya untuk kebaikan manusia saja. Kini maaf-maaf dunsanak, ado urang punyo slogan, Pak Wali, "Manga nan halal tu, Ustaz sabuik je. Sadangkan lah masuak nan haram bagai, indak jo cukuik doh." Ah, hantu e bajalan. Setan bajalan. Manga nan halal tu sabuik, manga nan halal Ustaz sabuik. Sadangkan dikumpul masuak nan haram bagai, indak jo cukuik doh tu. Kenapa? Manusia tu sipaik yang paling menonjol, Bapak Ibu, yaitu sipaik lam dapan lo, bo date bo, lo, bo. Ado urang siko mangaji baijo model tu dulu, Bo? Cubo diuji dulu. Alif, bo, di ateh, an, duo di bawah, in, duo di dapan, un. Jim, duo di ateh, jam, duo di bawah, jim, duo di dapan, jun. Jin dan jun ado, Bo. Lobo sifat manusia semenjak lahir sampai mati. Kalau kalah nafsunya, kalah akalnya, maka sifat lobo ini akan merajalela dalam kehidupan. Dek picayo ibu, kita caliak. Anak-anak baru pandai marangkak sajo tu. Tahu urang siko marangkak? Marangkak model tu baru pandai tagak, eh? Apo nan dapek dinyo kama dimasuakan ko? Yes, dapek dinyo tarompa. Kadang-kadang ciri ayam dapek dinyo. Cik kambiang ya, Pak? Ah, bapak ko cik kambiang deh. Awak cik ayam tu cik kambiang deh. Ati nyo tu sudah ko jadi bubuih deh, Pak. Manga tu cik kambiang tu. Nah, ada apa dengan manusia? Sifat bawaan jolong lahia lah, lam dapan lobo dak tebo, lobo, siapapun dia orangnya. Kalau lah gadang, kalau lah tuo, lah jadi mamak, lah jadi wali, lah jadi ketua pemuda, lah jadi ustaz, lah jadi katik, lah jadi jadian. Awak kan iyo jadi lah. Dulu Pak Wali, Pak Iswandi aja, Pak Iswadi. Kini jadi Pak Haji, Pak Wali Haji Iswadi. Kalau jadi haji, sudah tu jadi wali, sudah tu jadi jadi jadian. Nah, jadi apapun Anda di atas dunia, kalau sifat lobo tadi ndak dibuangkan, maka terjadilah apa nan terjadi, nan ka lamak di awak sajo. Padahal Minangkabau mangajarkan, lamak di awak katuju. Kalau nan ka lamak di awak sajo dibuek dunsanak, eh, bapak-bapak, mandeh-mandeh. Kalau nan ka lamak di awak sajo, mangih urang, marah masyarakat, kecewa orang lain. Ngapain orang lain? Mamak awak kecewa, anak awak kecewa, istri pun kecewa, bisan pun kecewa, ipar pun kecewa, masyarakat kecewa semuanya. Kenapa? Karena Anda lamak nan ka lamak di awak aja, Bapak. Lai mangaroti urang siko tu? Siko mangarati apo mangaroti? Pas, siap, pas. Karena awak maniru-niru bahaso urang ko, apo dek pas ko, karena pandai urang, nyo samo caliak Facebook sadang ngaji kan? Ndak ka tantu aja lah tu. Tapi inyo mau maman, HP dimatikan, jadi inyo urang caliak Facebook. Ayo, Mas. Jawab, oh, iyo, tadi itu, tadi masih dulu, habis, habis, habis. Astagfirullah. Astagfirullah. Cukup, Bapak Ibu, para pemuka masyarakat yang kami muliakan. Kita lanjutkan. Nah, inilah Ramadan hadir untuk membentuk karakter manusia supayo jadi la'allakum tattaqun. Kalau hak urang lamak di awak, kalau punyo urang nan ka diambiak di awak, kalau punyo anak yatim tidak dibagikan, Anda keluar daripada tattaqun, tidak bertakwa. Orang yang tidak bertakwa, orang dalam bahaya kehidupannya dunia dan akhirat. Makanya, tiok Jumat, kalau sato Pak Wali sumbayang siko Jumaik, Jumaik tau Pak Wali? Ari Jumaik, Jumaik. Ndak tantu ari Jumaik. Siko Jumaik, Jumaik, Jumaik. Jumaik, ari Jumaik, Jumaik. Jumaik lah. Di mano pun, kok mau kami laki-laki. Seluruh laki-laki, kalau ado sampai ka tukang maracu, alhamdulillah, tetap diingatkan dek imam, dek khatib, "Ayyuhan nas, ittaqullah." Masa, masa. Iyo. Masa? Alhamdulillah, alhamdulillahillazi faddalal jum'ata min bainil ayyam. Udah itu? Yo, udah, anak tu. Sabiduak kito. Sabiduak, samo-samo mado sarugo. Pokok awak sarugo tu. Urang nan masuak sarugo tu urang nan manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru, manjauhi tagah Allah, manjauhi tagah Nabi, manjauhi tagah guru. Bilo puaso siko hari Sabtu? Hari Minggu. Tidak hari Senin. Kenapa urang lah puaso Sabtu, urang lah puaso Minggu? Kenapa satariah Senin? Walaupun lingkuangan asin, dagiangnyo manih juo. Kapusak penyanyi itu terkena pembeli. Biar orang dahulu, urang Sabtu puaso siang, bialah. Nyo Muhammadiyah, nyo puaso hari Minggu, bialah. Nyo baikuik Pak Kumaik, Menteri Negeri, Menteri Agama, silahkan. Kenapa orang Satariah puasanya hari Senin? Orang Satariah sumu li ru'ya wa aftiru li ru'ya, fa inna ruma fa akmilu iddata Sa'bana salasina. Kecek Nabi, puasolah engkau dengan maliek bulan. Dan wa aftiru, dan babuko barayo dengan maliek bulan. Fa inna humma, jikok talampok, jika tertutup, tidak bisa dipandang bulan itu, karena awankah, karena hujankah, karena apapunkah, kata Rasulullah, "Fa akmilu," maka sempurnakan bilangan Sa'ban 30 hari. Artinya apa? Ambo batanyo ka Bapak Ibu, kalau talampok tu bulan, lah ado bulan tu apo tu? Oke, sekali lagi. Kini Pak Wali di balakang ambo. Ambo lampok pado Pak. Lai nampak dek awak? Lah ado Pak Wali tu apo alun? Bulan talampok dek rabak, gabak. Apo namo tu awan yang tak bagus tu? Gabak. Talampok dek gabak. Lah ado bulan tu apo alun? Oi, talampok tu lah ado tu apo alun? Alah, ndak buliah puaso, kato Nabi. Jan puaso sakali, fa inna humma. Jikok talampok bulan, fa akmilu, sampono bilangan 30 hari tu, baru kito puaso. Tahukah anda kemenangan baikuik guru? Awak baikuik guru manang sahari, Pak. Urang puaso 30, awak puaso 9. Manga sanang awak tu. Kadang-kadang ndak paham, guru tu sayang ka awak, Rasulullah tu sayang ka Besok anda dikira, "Hei, kenapa engkau puaso hari Sabtu? Kenapa puaso hari Minggu?" Ambo duit Menteri Agama, apa yang kau? Jan masuak ka kami. Kok kami manuruik guru kami? Siapa guru kami? Sumatera Barat. Inyiak Tuan Syekh Burhanu. Syekh Burhanuddin, kenapa ini orang terlambat engkau suruh puasa? Hei, kata Burhanuddin, aku menurut guruku Syekh Ahmad, Syekh Abdul Rauf Singkili Aceh. Kami dari Syekh Abdul Rauf, kecek Syekh Burhanu. Syekh Burhanu juga ditanya, "Hai Abdul Rauf, iya, ada apa? Kenapa ini lambat dan meneliak-neliak?" Ambo manuruik guru ambo, Syekh Ahmad Al-Kasasi Al-Madani di Madinah. Terus ka ateh sampai ka Ali Zainul Abidin. Ali Zainul Abidin dari ayahnya Husain dan Hasan. Hasan dan Husain dari ayahnya Sayyidina Ali, Sayyidina Ali dari ayah, dari mertuanya, dari kakaknya, dari nabinya, Nabi besar Mustafa Muhammad, Nabi Muhammad dari gurunya Jibril, Jibril datang dari La ilaha. Sekali lagi, La ilaha illallah. Baik, Ibu, ka dulu juo sudah kau kosong, eh? Dulu lah. Ko, kami batanyo tu ko, lai sah puaso hari Sabtu? Sah. Puaso hari Minggu? Sah. Puaso hari Senin? Sah. Yang ndak sah mana? Yang ndak sah, ndak sah tu puaso tu. Baleh puasonyo, wali lambek nah. Den tempo den salasai. Dulu wak dulu bana, kalau capek wak, capek bana. Cak dah sato den salamaik den jeje. Aja sakik. Oke, kita kembali ke permasalahan kita. Bertakwa. Makna takwa, bahaso awak Muaro Takuangnyo adolah takuik. Bahaso agamo awaknyo adolah mangikuik bak barapo suruhan Allah dan maninggakan bak barapo larangan Allah. Baa dunsanak ambo di Muaro Takuang jamaah Masjid Baitussalam, lai dikarajoan nan disuruah Allah? Lai tantu nan disuruah Allah? Nan ditagak Allah lai tantu? Batigo se nan manjawabnyo lai, kok ndak kantuak tadi. Nan disuruah Allah lai tantu? Nan ditagak Allah lai jaleh? Uji dulu, sumbayang basuruah batagak? Oi, urang sumbayang basuruah batagak? Awak nan niang je lah, kuat antah urang tak indak tu. Nan urang je, nan urang siko urang je. Urang. Ha, samo je masuk firman je. Oi, nan urang sumbayang basuruah batagak. Kalau nan urang manjawab, nan indak, diam saja. Sumbayang basuruah batagak. Mantap. Puaso? Bazakaik? Naiak haji? Babunciang? Kalau jaleh, lah mangarati awak sadonyo, nan basuruah lah jaleh, nan batagak lah jaleh. Tapi kenapa? Ini permasalahan. Kenapa nan dilarang Allah tu lamak? Nan dilarang Allah tu lasuah. Ditagah di Allah itu nan lamak dinyo. Ah, ditagah dek Tuhan tu ko. Nan disuruah Allah sumbayang, ditagah Allah bampok karapau ajo. Pandai kau. Oh, pandai kiro mah. Tapi kalah bola, eh. Kau cubo, eh. Ah, tingga, eh, Mak. Jan itu je kajo di awak tu. Beko mati juiyu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Cek lai, Bapak Ibu, matan nasu bima ya'isyu bihi. Mati manusia itu dengan apo yang sering takana di utak, eh. Apo nan paliang acok takana di ati wak, mati dengan itu, dijamin. Matan nasu bima ya'isyu bihi. Mati manusia itu dengan apo yang paling sering takana di ati. A nan acok takana di ati wak. Pajero, tu kok Pajero ndak? Ah. Baliak ambo siko bisuak agak ciek kapalo. Bilo ka dapek lo Pajero ka ambo. Dicaliak di Google, di anu, apo namo tu, di Facebook, di media, 850 juta. Dibuka amplop, diagiah Pak Wali, ndak cukuik ciek oto. Agak ciek ati wak, ati lah, oto ka tibo lah, bali oto Pajero buliah. Ah. Mati sedang mainginkan Pajero, mati dalam memikirkan Fortuner, mati dalam memikirkan istri orang, mati dalam memikirkan harta, pasti dan positif, ka mati nyabuik harta baru. Pajero. Kalau Bakoa tu lah tajadi tu, Pak. Tajadi di kampuang jauah tu nah. Dah sampai kampuang lah. Sakik, eh, buang ujuang. Iyo. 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 Pulang anak, eh, dari, anu, dari Mulo-Mulo. Mulo-Mulo dakek siko nyo. Pulang dari Mulo-Mulo caliak abak, eh. Abak itu kalau siko apo, apak, eh? Basiah urang kaya siko. Bapak, babak. Ado babak, ndak? Bayah ado. Ayah jo apak. Nyo caliak apak nyo tibo di rumah, buah muncuang, eh. Iyo. Iyo. Anak kecek anak ko kok gulai iyu. Dek karano di Pariaman tu ampia pasia, pai ka lauik. Eh, bali iyu sikua nan sangaik lamak tu nah. Iyo, ikan iyu tu dibali anak, eh. Lah bara lamo apak ko, Mak, maayu-ayu ko je. Alah saminggu maayu. Lah saminggu apak mintak iyu ndak tabalian dek Mak. Itulah, Mak ko masih sibuk je di rumah. Ayolah, pai ka tampak-tampak si mandi, nampak iyu baru kalua pukek, urang ko lamak bana tu dek ko di Pariaman. Digulai jo padeh jo daun karuku. Salamak gulai ayam jo naneh tadi tu, Pak Wali. Pak Wali dah sia-sia ayam kampuang kami dijamu tadi. Ya, kami makan duo kali, Pak. Awak takuik beko sahur awak nak siko, dah acak dimakan duo kini. Pak Ciek tu, pamakai sahur tu juo makan. Ah, lah diambiak iyu ka lauik. Tibo rumah lah digulai sampadeh, lah digulai balado, lah digulai, lah dipanggang di api lamo-lamo. Diagiah ka ayah atau ka apak, "Pak, ko, Pak." Gaek tu iyo je. Eh, iyo, babaliak-baliak batua, eh. Babangkik lo bangih anak. Apak dek a ko. Lah dibaliak iyo, iyo je dek apak, eh. Sadia mode tu, tibo kawan e ko di dalam banyak. Kawan e samo di lapau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, dek. Apak masuak, Pak? Iyo, tadanga dek den, apak ang sakik. Iyo, iyo, Pak, ko, Pak. Ah, iyo je, ko muncuang, eh. Ah, dek caliak, eh, dek kawan e samo lapau, dek. Dek, kawan e. Jadi, eh, iyo je, anak e lah dibaliak jadi pado awak iyo. Kawan e ko tahu. Ndak iko iyo do yuang je. Tu mai iyo nyo, tunggu sabanta. Pai sakali ka lapau, ado batukui jo koran mo, tasalek di atok. Langsuang dibuka dah. Nampak lah sumbiang tu ciek deh. Ha. Wah, kuat dah ni, wah. Sadang iyo. Iyo. Wah, nampak tak gila deh. Mati jo iyo. Itu bantuak kajo e, korojo e dek tadi, ya, Pak. Bakoa, badamilo, basapilang, alek. Karajo nan di lapau tu, bajoker, basadaremi. Cubolah tanyo, Pak. Tanyolah. Ajo kalau uda, kalau mati, baa nanti ko sarugo, saudako. Masuak sarugo lah rencana. Masuak sarugo namo e, urang ka surau, inyo ka lapau. Urang mangaji, inyo bajudi. Sarugo ka ma namo e, cek malaikat. Malaikat je heran. Kamang. Susuko lo angga. Susuko kamari. Kalua. Ambo protes pado tu. Paja ko ndak buliah susuko urang tu kan. Baa ko? Ambo ka suko nyo kalapau susuko lo samo ambo ndak bisa. Ado baso paja tu sudah ko. Mak lelo, Mak. Nah, orang yang berpuasa Ramadan adalah orang yang bertakwa. Hasil takwa, nyo takuik, nyo cameh, nyo ndak mau, ndak namuah beliau tersentuh dosa. Kenapa? Dosa akan membuat manusia bermasalah. Ndak picayo, uji. Apo doso nan lumrah siko ko, Pak, ko? Nan lumrah di kampuang ko doso maninggaan solat. Tu lah biaso jadi anak muda tu. Kadang apak-apak, kadang dah amuah lo solat tu dah. Kalau ibu-ibu yo rajin solat, yo lah, putiah solat. Ini sampai rajin solat, beko ka pulang jo bagunjiang lai ko. Takana di wak anak tuangku tu lah babini. Awak lo kami taimo, kami ngantu. Alah, Bapak Ibu. Nah, ulang baliak kaji awak. Kalau Ramadan, baa mangko bisa manuntut takwa? Itu kito cari yang partamo. Puaso dimulai daripado tabik fajar. Betul? Atau azan subuah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulai puaso. Kironyo tuangku jam 5 kurang saparampek babunyi sarinai. Awak sadang makan. Baranti awak makan tu. Makan jo lah kanyang. Lah azan sajo, Allahu Akbar. Ah, baranti makan. Rokok sabatang, silakan. Kalau lah azan, udah, Pak. Laki azan, silakan. Tapi elok, Pak, rokok tu jan tamakan ujuang tu dah, Pak, lah. Kalau, ah, kalau lueh. Alah, Allah. Ingat, mulai subuh tabik fajar sampai tabonam matohari, di sana Anda diwajibkan manahan aus, lapar, hubungan suami istri, murtad, dan muntah. Tu nan mambatalkan puaso. Muntah, basingajo, ndak singajo, ndak ado, Bu. Kalau yang iko lah ditahan, alah dapek awak puaso namo itu mah. Ah, puaso baru tu, puasa urang awam. Kato Rasulullah, "Kam min saimin laisa lahu minal atasi wal ju'i." Banyak bana umaik ambo nanti di Muara Takung itu, puasoe banyak, tapi nan dapek dinyo haus dan lapar saja, pahala nggak dapat, ketakwaan juga nggak dapat. Toh kemana Tuanku? Baa masalah Tuanku, mangko ndak dapek pahalo? Nan ditahane hanyo makan dan minum saja. Bingik tetap. Dareh pado suami tetap. Ko ini induak ko hati-hati, Pak. Kalau rumah e lah sudah, anak e lah gadang, lah godang. Nyo lah mewah, ladang sawit e lah sakian lo panen e. Ah, awak laki-laki ko mulai ko diagiah lai. Apolagi pitih basarah lo kanyo ko, iko bahayo. Bara panen sawit, hanyo mangameh nyo. Bara gaji wak setor ka inyo. Ah, ko tu awak diagiah tu. Di ma? Di ma pasa? Pulang lai. Pulang. Ayo pulang, pulang. Pulang kecek wak. Nah. Terjadi istri takuik suami. Ah, masalah ko karena pitih lah istri mamacik. Wai, induak dunsanak ambo, maaf jan mangih ka ambo. Induak ambo padusi lo, Bebo. Mandeh ambo padusi lo, istri ambo padusi lo, bahkan anak ambo banyak padusi, Bebo. Tahukah Anda, tidak seorang pun wanita masuk surga sebelum suaminya reda. Ingek tu elok, Bapak Ibu. Ndak buliah, Ndak izin, ndak bisa masuk surga sebelum suami re. Suai, Bu, tu. Balok je, takuik. Dengan dia tu belum malawan tu. Amak-amak yang ambo cintai, ibu-ibu yang ambo sayangi, tahukah anda, saketek ibadah ibu jadinyo, tapi dapek reda suami, surga untuk ibu. Tapi ibu lah haji, suami alun haji lai. Ibu lah umrah, suami alun umrah lai. Ibu sudah 40, suami alun 40 lai. Ibu lah tarawih, suami alun tarawih lai. Ibu sadakah, suami alun sadakah lai. Semua ibadah ibu banyak melebihi suami ini. Tapi suamimu tidak reda, sedekahmu dipending. Pitih-pitih awak manyadakahan inyo. Ndak ado lagi tahu. Inyo maambiak namo lo. Oi, induak ambo, dunsanak. Tu baa caro Tuangku? Cari reda. Tanyo je Tuangku, inyo ndak bausaho doh. Kami nan manggaleh, kami nan ka ladang. Inyo ka lapau, ka lapau, bampok, bampok sagalo juo Tuangku. Baa tu Tuangku, jan kami tu kubangian, ih, apak-apak tu nan model tu dek Tuangku. Ndak ado sumbayang, bampok ka lapau, kami nan ka ladang, kami nan manggoleh ka pasa. Baa tu Tuangku, bana kami nan magak bagola lai. Bu, walaupun seperti itu, sabananyo Tuangku kan suami yang cari razaki, yo. Kini baa kami cari razaki ko? Bukan ibu cari razaki. Suami tu dapek usaho lai, ibu jadi tulang pungguang samantaro dulu. Tu baa tu Tuangku, tu suami tu nak mancari reda? Tidak, ibu yang cari reda. Kalau mangadu lo ka ungku ka Pak Wali, Pak Wali, awak bacarai jo laki awak je lai. Baa bacarai, uni, nyo ndak bausaho. Nyo ndak buek karajo. Anaknyo ndak agiah balanjo sakolah. Awak ingin bacarai je, tu baa pangana uni? Ka mancari laki uni ciek lai, alun tantu lai. Nan ciek lai bacarai dulu. Ah, kecek Pak Wali, Ni, ndak bacarai uni dulu, Ni. Cubo uni cari dulu reda suami uni. Redo e cari. Resep nan paling utamo reda. Kalau nyo lah reda, apo nan nak ka dicari? Sado lah dicari, Bebo. Semua nan ado dia, agiah dek awak, Bebo. Cek lah, dibuek rumah, sia punyo? Ibu. Iyo kan? Bali ladang sawit, sia punyo? Ibu jo anak. Aturan Minangkabau, aturan agama Islam, bilo awak nikah, si A nikah dengan si B, dalam pernikahan ini dapat harta, maka harta ini kalau meninggal suami, maka harta ini jatuh kepada istri dan anak. Dan mertua juga dapat pembagian. Lun kamanakan lai, lun adiak awak lai, anak dulu terutama. Nah, kiro lai tongko malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diagiah, ndak ado dapek ciek lai doh tongko, surek e teh namo e sarolah e. Biar aja. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kaya. Kalau hak anda diambil di atas dunia, di akhirat nanti akan kembali ke awak. Amin ya rabbal. Amin. Amin ya rabbal. Amin. Senjata ambo sampai Bapak Ibu. Baiak apak-apak, baiak ibu-ibu. Kalau razaki awak diambil urang, pastikan ini tabungan kita untuk akhirat. Karena apak-apak kok malu murih, Pak. Muluik ado dapek jalan. Alah, maningga bini, lalok surau deh. Alah, kanai sobok wali, kan dapek kok sobok, ado wali, baa ka dicari duit ka kantua, eh. Alah, Pak, ayo Ji, baliak Ji, malang awak. Mo andai Haji lah maningga. Ado kalau Haji tibo-tibo 50, buliah kok, Mak, Pak. Kalau cucu bu je tadi. Baa masalah, eh? Bini lah, bini je lai. Bini yo laki je lai. Awak kadang-kadang malah. Apa namo itu? Banyak nampak. Baa ka stroke di ibu. Istri rancak, babini ciek, balaki ciek lai. Anak-anak banyak, sayang ka induaknyo, awak ndak pernah telepon lo. Tu tu tasumbek darah tu ka sarau. Bapak orang luar nangih. Alah, alah. Mak, mak, alah. Betul tak pernah galak sama. Awak ni panggalak ni. Alhamdulillah. Nah, ini Bapak Ibu, jarang ambo sampaikan. Begini ambo sampaikan, Ibu-ibu, bahwa surga lelaki terletak di dua orang ibu bapak. Surga perempuan terletak di reda suaminya. Mulai sajo, Bu, aku terima menikahi Dewi Ratnasari Tunggadewi dengan mahar sahalai lapeh sumbayang, dibayar tunai, langsung pindah yang reda pertama suami. Jatuh awak ka pangkuan suami, wajib suami maaja mangaji, suami wajib magiah makan, magiah minum, lahir dan batin. Tetapi redanyalah yang membuat Anda masuk surga. Tapi awak laki-laki, Pak, kalaupun awak lah beristri, lah punyo anak ciek, duo, tigo, limo, sagalo macam anak awak, tapi tanggung jawab ibu bapak, reda ibu bapak tetap yang mengakseskan surga bagi kita. Maaf, banyak anak-anak Minang sebagian, sajak nyo babini, ndak takana-kana induak e dek e doh. Ko babahayo urang e, Bapak. Nyo pas bantuak urang ko bantuak e. Baa ko bangih awak kampuang lah. Sudah awak ngaji lai? Iyo. Pulang awak lai? Ha, ngek bego yo. Ambo ndak amuah nan padusi jo kandai doh. Ko apak-apak. Kadang sajak baumah ka Muaro Takuang, ko ndak takana-kana induak e di kiliran tu dek e doh. Kiliran tu masih Muaro Takuang je, namo tu ndak? Sajak baristri kamari, ndak takana-kana dunsanak e Dharmasraya e doh. Induak e ndak diliek-liek e doh. Mangaji siko tu, ku juo bini e tu jadi karajo e tu. Siang bini e, malam bini e, siang malam itu jadi karajo e. Iyo, istilah e, itu jadi usaho e nyo. Telepon anak e, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Apa kaba, Mak?" "Di ma awak, ah?" "Di ma awak?" "Ko di Muaro Takuang, rumah anak awak." "Pulanglah, Nak, Mak damam." "Tunggu lu, Mak, awak sabuik dulu ka bini awak." Ado tembak, ado patuih bajawab. Induak e sakik, mintak izin lo ka bini e tu. Ah, urang e. Ado ni, ah, Desi. Ah, kaba Da? Amak sakik, Desi. Pulang Uda dulu, Ba. Manga pulang, kirim aja pitih. Kirim ko anu oto, anu oto ka Jakarta, kirim pitih ka 30 ke. Dia ada ojek ini, mobil, teh inyek nama tu. Oto apa je, oh, awak mandi lah. Anak ko buliah dek bini, pai ka rumah induak tu, Bang. Ah, dicabiak paja, Bang. Galak aja, yo. Dek Bapak, iko babanan pokok padang, ah. Saburuak-buruak induak awak, bisakah induak awak ko dituka? Bisa dicari ganti induak awak? Bisa ancak-ancak bini, bisa dituka? Laksanakan. Iyo, kalau kocoi model tadi. Kalau ka bapisah lo, apak nan sanak dek bini ko nyo, Pak. Kok ndak ka taliek lo induak awak doh, etek awak, mak uti awak, mak itam awak, mak uni awak, lebaran bisuak, gara-gara istri cantik ko, ah, alun deh, Bapak Ibu. Kadang rancak di panggahan, bibia asam saulek, pipih lai bawah di layang, oh, kulik kuniang lansek warno pingai, bak udang kapalang panggang, bak tabu dalam ilalang. Pinggang e gitar Spanyol. Mano mau dia? Kok dia alah nak dia? Nanti kalau sebulan tu kau galak lagi. Baik pakai pempes nah. pempek sudah tu basah. Alah, Allah. Pak Ibu, bunyi awak galaknyo. Cubo bisuak mano-mano lah. Banyak yang terjadi seperti ini. Kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih. Awak lah si anu kaji urang, pitih lah banyak, ladang lah laweh. Awak lah bapangkaik sagalo macam. Ndak takana induak. Tuangku, induak ambo lah maningga. Iya, nan maningga tu bana nan sangaik butuh kapado kito dari iduik, Bapak Ibu. Baru sanak siko, maningga urang lai badoaan. Maningga urang lai banujuah hari. Maningga lai batahlilkan. Maningga lai basadakahan. Sama kita, Bapak Ibu. Tibo ubilih tadi madima tu, Bapak Ibu. Kacau, bersalawat, bertahlil, berdoa tu mubazir. Ah, mai ang tagak siko kini, wah. Jan waden lah pai ka Piaman bisuak, mai kecek lah, Kang. Kini mai. Yo. Kecewa, ulama dulu tu bodoh. Ulama dulu tu bijaksana dan arif. Caliak kebijaksanaan ulama dulu. Didapekan di Minangkabau ko dek Inyiak Samudin, Pak, urang Hindu. Tiok maimbau dewa, dipanggang kumayan. Tiok wakatu manyamanggi Dewa Siwa, dewa angin, dewa ujan, dipanggang kumayan. Bijaksana nan arifnyo Inyiak Syekh Baharudin, basuo satu hadis bahwa harum-haruman arwah adolah kemenyan. Maka, kecek Syekh Baharudin, menurut hadis Rasulullah, kalau ingin engkau menyeru arwah orang mukmin, menyeru arwah Rasulullah, mako pangganglah al-hanut, doa manggang, Allahumma salli ala Sayyidina. Ah, kecek ubilih di sampiang tu, ah, manggang kumayan tu doh haram je. Ah, mai urang kini tagak. Baa siko haram manggang kumayan? Di mana lo? Kok jan sampai, Bapak Ibu, jalan diasak di urang lalu, sukatan diasak di urang pangoleh, jangan. Kito yakin dengan amal kito, Bu. Ambo bahagia iduik, Bu, Bu, dek karano amal ambo babuek persis seperti guru. Lambek puaso, kito bangga. Kenapa kito lambek? Karano ado nan dituruik dek awak. Kito panggang kumayan, dengan mamanggang kumayan, tabaco Allahumma salli ala Sayyidina. Pai Bu ka Makkah, pai Bu umrah, pailah subuah-subuah ka Raudhah, nampak tu kayu garu di situ kumayan, Pak. Harum ni, nyo lah, kayak Pak Wali. Pak Wali kalau naik haji dapek, tapi kalau umrah, pasti dapek Raudhah tu, Pak Wali. Kalau haji, agak payah dapek, Pak Wali. Samo mode ko, ah. Ah, mode, anu, cambuang Aladin tu, ah. Ah, dibaka dalam tu, kayu garu. Nyo lah tu, anu. Sunnah Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tibo setan tu dikecek ni haram. Awak amuah tu. Kadang anak generasi mudo awak nan kenek-kenek ko dibawa ko. Anak awak kalau mangecek awak bid'ah. Ako badoa ko bid'ah. Ako haram. Anak awak, kamanakan awak tu mangecek awak bid'ah. Dah tu, dek pengaruhnyo dek setan tu bae, Bang. Sia salah? Awak salah. Lupo mantan anak awak ka pondok pesantren. Tamat SD, Bang. Ka baminantu, Bang. Hamil jo baru cucu, Bang. Bang. Ah, ibu lah mulai bapanjangan ambo, kan? Cubolah batanyo je ibu langsuang ka ambo, ambo jawab gini. Apo awak ni pangundiang? Ah, kalau kamu di bawah ya. Ah, cubo tanyo ka ambo je langsuang, apo permasalahan ibu tanyo, ambo jawab gini langsuang. Ah, masalah, eh. Takuik lah, leh. Ah, maleh, ibu, bapak, dunsanak ambo sadonyo yang sangat ambo hormati. Alun lahia anak, Ibu, ka baminantu awak baru. Anak gadih wak, Desi Ranasari, Laila Kamba Dewi. Oh, namo, banyak namo anak wak kini, ancak-ancak sudah lah, eh. Lah tamat SMA, lah kuliah lah 4 tahun di Padang, lah 21, umua lah S1. Ka ditimo minantu urang, timo urang. Ngingek yo. Kalau minantu tu syarat nan partamo, urang. Jan sampai nan tatimo tu bantuak urang. Ado lo bantuak, bantuak urang. Bantuak e jo bantuak urang memang, tapi parangai landai dapek dek. Ka surau ndak ajan, basadakah sampilik kariang, salawaik ndak namuah, baco Quran ndak pandai, anak wak lo ka dipabini, yo alun dia. Ambek lu. Caliak lo lai sumbayang apo indak? Awak dah ditanyo kan urang manggaleh lai, a karajo e, a kojo e, di ma boleh e, apo usaho e? Salah. Urang Piaman pai ka pasa, tibo di pasa balilah baju, balilah baju gaduo pasang. Kalau awak ka mancari minantu, carilah minantu nan sumba. Iko balah ka balaki je anak itu alah deh. Apo contoh salah banyak pitih je kan. Iyo tu, Bang, pucuk. Nan paralu die pitih e banyak, oto e ancak, sawit e luas. Ah, tu. Ah, jangan, sudah kau jangan dari Allah jadi itu. Ah, jadi kalau awak ka baminantu, ka baminantu jo baru, Bro. Innamal a'malu binniyat, inna likulli imri'in ma nawa. Barang sesuatu tu dunsanak, tiang ka niaik, dan hasil nanti tu papang doda, apo nan awak niaikan. Baru ka baminantu jo ka nikah si Desi ko, jo Mas Joko ka ditibo jalan. Napa ndak Jokowi ko lah, lain tu. Mas Joko siko aja. Siko kan banyak urang Jawa-Jawa nah. Urang Transmigran itu kan, ka ditibo Mas Joko ko. Ah, anak wak pun yang lansek warno pink e jo bana cantik. Ka ditibo Mas Joko ko lelo rajin ka surau, pandai abang gai, pandai solat. Ah, ka ditibo, kecek ati awak sabagai induak urang, ya Allah. Kalau sampai nikah Mas Joko ko jo anak ambo, kok baranak bacucu ambo nanti, ya Allah, ambo baniaik masuak ka pondok pesan. Tu baru. Baru ka nikah, baru anak jo minantu sanak. Lun nikah lai, ka nikah. Awak sabagai urang tua sudah punyo niat, "Ya Allah, kalau dapek keturunan nanti anak jo minantu ambo, ya Allah, ambo masuakan ka pondok pesan." Baru hebat bapak tu. Lahia anak masuak pesantren. Sainggo dapek anak anam atau tujuah, tamaik santren sado alai. Tamaik santren ka sekolah kedokteran silahkan, ka jadi kepolisian silahkan, masuak tentara nasional silahkan, jadi pengusaha silahkan, jadi apapun anggota DPR silahkan, jadi wali nagari silahkan, jadi apapun silahkan. Tapi sarajo dadonyo lah panuah dengan agama, lah mantap dinyo kalimah la ilaha illallah. Sakali lai, la ilaha illallah. Salasai kaji itu tantang itu, itulah orang yang bertakwa, menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi larangan Allah, hidup bahagia dan tentram. Kenapa? Kalau nan disuruah Tuhan tu dikarajoan, Pak, sanang iduik. Cubo mau survei. Awak sudah sumbayang tadi, baa pangan awak, sanang apo rusuah? Sakali lai, sudah puaso, sanang apo rusuah? Baliak naiak haji atau umrah, sanang apo rusuah? Sudah mancilok sawit urang, sanang apo rusuah? Kan banyak cilok sawit lah. Kadang-kadang Bapak Ibu, lah kayo na ado sawit, sawit sapadan tu lamak juo deh, Pak. Bapatolongan sawit urang sabaris. Alah urang e koyo. Ambo dah kecek ado malapor ka wali nagari, wali bisa-bisa ka ambo antah itu. Bia ambo tahu di siko ko urang kekayaan di sawit. Sawit e banyak. Ladang e luas, pabrik banyak siko. Bantuak e nagari, bantuak kota camai tu, Bapak Ibu. Iyo, musajik e gadang e, kabuik lo musajik mewah, sudah kocek e, ago 4 miliar, Bapak Ibu. Nah, tapi kito berdoa kepada Allah, amin ya rabbal alamin. Nah, lalu lihat. Di kalau mambuek nan elok, bahagia diri kita. Contoh, awak ado pitih 10.000, Bu, disadakah 5.000. Sudah basadakah tu, ati awak sanang apo rusuah? Tapi, Bapak Ibu, awak mancilok pitih urang 5.000. Sudah mancilok tu, ati sanang apo rusuah? Ah, sabab ko, paduan nan basadakah ko pitih kalua ko, Pak. Pi baa ko sanang ati? Paduan nan mancilok tadi pitih masuak tu, Pak. Sabananyo kan pitih masuak ko sanang ati nyo, wak. Mun masuak pitih, wak mah, wak cilok. Tapi kenyataannya tidak. Jadi bumerang. Kesalahan Anda, dosa Anda, maksiat Anda, bibir Anda yang maksiat, matamu yang maksiat, hatimu yang bingik dan hasad akan mambuek hiduik susah berpanjangan. Man a'rada an zikri, ma Quran. Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan danka. Barang siapa yang berpaling daripada Quran, hidupnyo akan susah berkepanjangan. Baa tu sanak basiko, nan ndak susah awak ndak sanang? Nan ndak susah ndak sanang? Nan ndak susah ndak sanang? Ini Bapak Ibu, bukti nyata, 6666 ayat. Iza tamassaktum la tadillu bihi abada. Salamo kamu lai berpegang teguh dengan Quran dan sunnahku, salamo-lamonyo engkau akan selamat dan tidak akan pernah tersesat. Tapi kalau Quran tidak lagi jadi pedoman, kalau Quran tidak lagi acuan, kalau Quran tidak lagi diikuti, maka terimalah hidup yang susah. Tapaso makan pisang je duo sahari lai. Kecek angku inyiak tu. Tadi inyo ka Bukittinggi lai tu. Pasal duo sahari lai. Kalau di kampuang ambo, bauak tu aja, Pak. Dia makan pisang, bauak. Siko ado baruak. Ah, pisang lah panen. Bagantian duo pitih, abih di balai, maha, tu pisangnyo makan duo talok. Talok makan pisang. Pagi makan ciek pisang. Atau amian sanjo makan ciek, eh? Tak tahu. Nah, jadi lah jelas bahwa kaji kito, Bapak Ibu, nan kaduo lai. Nan partamo tadi kaji awak, Bapak Ibu, bagaimana kito mahindakan diri daripado nan haram, jan sampai tamakan hak urang lain, jan taambiak wajib punyo urang lain, jan tamakan, jan talendo, jan taambil. Kenapa? Ini semua, summa latus'alunna yauma idzin anin. Kamu akan bertanggung jawab sagalo nan kamu beri diberi Allah. Nikmat nan halal jo nan haram, nan elok jo nan buruak, nanti akan ditanyo, di mano dapek e? Kamu bali mobil, ya, uangnya dari mana? Sawit den. Oke. Iyo, batua lo. Kamu dapek bali oto, mamareh di mana? Jamaah maagiah sajuta, 2 juta, 10 juta, masuak ka rekening, balian ka oto halal. Oh, di ma dapek ko? Ah, iko dapek ko supadan palak ko. Supadan duo baris. Ko hak sia ko? Anak-anak yatim ko. Hak sia ko? Hak niniak mamak ko. Hak sia ko? Hak pangulu ko. Dilulue sadolah, Bapak Ibu. Ka mati buji ko ya. Jari ah. Ndak ado urang tigo macam ni, mati lah. Awak rakui gitu yo. Iyo, buji kau ini cari Tuhan. Asai lah. Kalau kami bawa nampak mulo dek teriak ko 25 ribu pagi, 25 ribu sanjo, Bang. Nasi sabungkuih siko 15 ribu, rokok sabatang lah lo. Iko indak, iko inyo punyo, iko inyo punyo, iko punyo, punyo sadolah. Ah, beko jo sumbayang lo, Allahu Akbar. Kencang sumbayang. Alah, bantuakan lagi. Allah. Ni alah paja. Dadang tadado bana deh mah. Allahu Akbar. Kalau padusi mah aman gitu, model. Kadang-kadang ado nan telek Allah, lonceng gareja di pacik. Oyue. Duo balah tangan lo pacik. Tanyo je Tuangku, lai sah mereka lai. Mereka lai sah lai. Mereka jo sah. Cuma bueklah yang standar Allah bara patamuan. Batua juo, Pak. Kok standar lipek tangan tu patamuan pergelangan dengan pergelangan. Allahu Akbar. Ha. Tapi jadi ukua lo Allah Akbar. Ya Allah. Lo balanjang jo haji sumbayang. Nampak dek awak bakukuah. Allahu Akbar. Risiko dek aku. Jelas tak ado, ya, Bapak? Allahu Akbar. Apa? Sunnah saketek kamari, yo. Pi bakalabiahan tu bana buruak tu. Bana tu dah, Allahu Akbar. Tu tibo di rusuak urang. Tu urang pada Allahu Akbar. Alah, jodoh baik ni, ya. Bisuak, kalau ado nan ka bangih ka ambo, bangihan Pak Wali. Kan inyo nan maundang Pak Wali. Mangai tu undang Pak Wali, panyakik den lah kanai dek. Jan ambo lo ditelepon bisuak. Pokok apo itu nan baco tu panyakik tu mah. Nah, Pak Wali telepon. Pai lah kantua dakek tu mah. Wali, sudah ko nan paja Muhammad Arif tu jan cubo kamari lai. Pado den dabiah ko. Panyakik den kan satu itu doh, eh. Ha, ingek, nanti akan dipertanggungjawabkan seluruh nikmat. Summa latus'alunna yauma idzin anin. Seluruh nikmat, seluruh yang dimakan, seluruh yang dilihat, seluruh yang kita pakai, seluruh yang kita nikmati, semuanya akan dipertanggungjawabkan di hadapan la ilaha illallah. Termasuk istri kita, anak kita, suami kita, harta kita, pangkat dan jabatan kita, semuanya nanti akan ditanya. Pertama sekali ditanya, solat dan Tuhanmu, man rabbuk. Baru jo baru, Pak. Tigo. Baru jo tibo di kubua, ya. Alun talakik awak di kubua tu duduak-duduak, ya. Tibo di kubua, madok kini lagi. Baru tibo, baru barangkek urang nan maanta ko tujuah langkah. Pakubuan siko tujuah, satu, duo, di situ satu, duo, limo, tujuah. Itu jarak e maksudnyo pakubuan. Lah tibo malaikat mananyo, "Man rabbuk?" Baso awak, eh, "Man rabbuka?" Atau, "Siapa Tuhan?" Nan ditanyoan partamo sakali, "Sia Tuhan?" Oi, lah bapak sinang dah. Oh, tanyo, tanyo, tanyo. Pak Kamtibmas tadi mah. Ado tadi di kantin kali, Pak Kamtib, Pak tentara, ya, Pak TNI tadi aja. Babinsa, bagaimana? Kamu juga nak tibo, ya, kamu juga. Cubo bayangkan, Bu, nan ditanyo partamo, sia Tuhan? Man rabbuka, siapa Tuhan engkau? Ha, ko nan partamo nan ka disalasaikan tu di sana. Ndak arato, ndak pangkek, ndak gagah, suku. Ah, suku Tanjuang, Caniago, Koto, Piliang, ndak penting dalam kubua tu. Kalau kini yo, suku Koto sedunia. Amboi, amboi, amboi. Jadi, nampak di media awak, Persatuan Koto Sedunia. Ambo penasehat, ketua umum aja, boy. Ah, ko Koto, boy, boy. Ado suku siko Tanjuang, suku Koto, suku Piliang. Ndak basuku, Bang, siko dah, Bang. Ndak jalan. Ah, suku siko Piliang. Ah, suku ayah ambo, Bapak Ibu. Berarti ambo mambako ka urang siko. Ayah ambo urang Piliang. Oh, suku lah dia diusul dia. Suku siapa? Siapa? Ibu lo dia suku nak sabuik. Ayo. Melayu tu suku asal. Kito ko sadonyo urang Melayu namonyo. Ah, di Minangkabau tu suku Koto, Piliang, Budi, Caniago, Jambak, Tanjuang, dan Mandailing. Tujuah suku. Kalau Melayu tu suku satuan sado, awak urang Melayu namo awak. Sampai ka Tanjuang, ka Malaysia tu urang Melayu sado lah. Tapi di Minangkabau dibuek suku Koto, Piliang, Budi, Caniago, Tanjuang, Jambak, dan Mandailing. Tujuah suku Minangkabau. Sasuai dengan sifat makna tujuah. Hayaik, alimu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Tibo lo dikaji paham tu, Bang. Itu tinggal 5 minik aja, Bang. Yo, kalau lamo buat, buat aja, besok sajam ni, Bang. Kok lah sajam 15 minik ko, Bapak Ibu. Ndak baa lambek pulang. Oi, dunsanak lai, ndak baa lambek pulang. Tadi hanyo awak dakek siko jo mah, awak dakek siko jo. Lambek nak dek anyo 5 minit tibo rumah ibu. Kalau ambo 5 jam. Tapi ndak baa doh, Ibu. Ambo lah sangajo lo berdakwah, ambo payah ko jauah, itu resiko ambo. Tapi tolong doa ambo salamaik pulang baliak. Amin ya rabbal. Amin. Pak, kito kuntiang papekan kaji rayo. Nan ditanyo bisuak limo dunsanak, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, tolong jalehan dulu kaji, siapa Allah? Tuhanmu siapa? Ah, jawab awak tu. Anu, diam je. Oi, dunsanak, sia Tuhan awak? Nabi awak sia? Madok ka sumbayang awak kama? Sudaro awak muslimin dan imam awak Al-Quranul. Mantap, kini terjawab semuanya. Tapi setia manjalani, untuang manyudahi, tibo di akhirat nanti ambo ndak bisa manjamin dapat. Siapa orang yang bisa manjawab Tuhannyo Allah? Man rabbuka, tajawab dinyo Allah. Orang yang bisa manjawab Allah lah orang yang lai kenal dengan Allah. Kalau namo jo nyo, sia namo Pak Wali Muaro Takuang? Pak Haji Iswadi. Betul? Tapi namo aja tantu dia punya. Tu ndak bisa tu. Nyo sekadar tahu namo sajo. Nyo tantu namo dia, Pak. Tantu urang sakali, baru kenal. Sia namo urang mangaji malam ko? Muhammad Arif. TBS tu Tuanku Bandaro Sati. Ibu caliak YouTube-nyo bisuak, caliak buka Muhammad Arif TBS. Ha, nampak di ibu ceramah sajo. Tantu dek awak, kenal jo awak, pernah sobok jo awak. Kalau ndak tantu, hanya nama saja. Kalau namo jo tantu ndak bisa mangana doh, Bapak Ibu. Cubo bauji ciek lah. Urang rumah ambo, urang rumah ambo tu maksud ko istri ambo. Ambo tunjuakan namo yo, namo urang rumah ambo tu Rahmaniati SE. Ambo ulang sakali lai, namo e si Rahma. Rahma, cubo tanyo ka awak. Lai tantu dek awak namo urang rumah ambo? Sia namo urang rumah Tuanku ko? Lah baliak, sia namo e? Cubo kana dek awak. Lai bisa mangana? Oi, cubo kana, Rahma, kana paja tu, bisa mangana. Mangaku je lah bisa mangana, apo indak? Itu karano nan tantu dek awak hanya namanya saja. Kalau ambo, Bapak Ibu, rah aja, ambo lah tabayang di bawah Cina lek, Bapak Ibu. Yo, Pak. Karano ambo bukan namonyo nan tantu dek awak, tantu dek awak lagi penting siapa dia si Rahma itu. Model tu lo jo Allah. Sia namo Tuhan awak, Bapak Ibu? Oi, sagalo dunsanak, sia namo Tuhan? Allah. Sakali lai, sia namo Tuhan? Allah. Tu namo Tuhan. Jan heran, jangan kagok, jangan salah, jangan panik. Kenapa Anda dalam solat ndak bisa mangana Allah? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kecek imam. Anyo, Allahu Akbar, nan takana dek sawit, eh. Lah 3.200 sakilo kini, eh. Kok 4.000 sakilo, kan? Baa mangko sawit e takana di e ka den sumbayang? Baa mangko arato e takana sadang sumbayang? Jawabannya adalah karena yang dikana itu ndak tantu. Urang dalam sumbayang, Allah dikana urang. Kenapa Allah dikana? Dek lai tantu dinyo Allah. Awak ndak tantu Allah, baa mangana? Itu takana sawit Allah. Allah. Nah, artinya apa? Mukasuik Muhammad Arif apa? Mukasuik ambo, kalau namo Tuhan sajo tantu dek dunsanak baru, dunsanak ambo sajo masih punyo PR, masih punya tugas besar. Apa itu? Kenali Allah. Awaluddini ma'rifatullah. Awal beragama, kenal dengan Allah Subhanahu. Kalau alun tantu Allah, matematika, Pak, ya. Awaluddini ma'rifatullah. Awal baagamo kenal dengan, berarti kalau ndak kenal, alun baagamo. Tu mangko di kajian kito wajib mangkaji sifat 20. Hayy, Alimu, Kudarat, Iradat, Sami, Basir, Hayyun, Alimun, Qadirun, Muridun, Samiun, Basirun, Mutakal, Wujud, Qidam, Baqa, Mukhalafatul Hawadis, Wahdaniyat, Qiyamuhu binafsihi. Ah, joleh di awak kaji tu, Bapak Ibu, baru indah rasanya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Subhanallah. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar. Subhanallah. Kau tanyo urang, "Ba capek kau satarawih?" Kecek an caro e. Nan ado usin sajo sudah capek tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ba capek nah, mayang wang ba ko lambek nah. Namo urang nan indak berilmu-ilmu tu, Pak, sado salah jo dinyo kan, Pak. Sumbayang awak 20 salah jo dinyo. Mano rancak 20/8 tu? Kalau sumbayang ko, Bapak Ibu, yo, rancak e sado alahannyo. Cuma nan manuruik sunnah, manuruik sahabat, nan sumbayang tarawih tu 20. Nabi ado sumbayang lapan lai pi bulan Ramadan dan di lua Ramadan. Berarti dak tarawih namo itu doh. Di lua Ramadan, ado tarawih di lua Ramadan? Ado sia tarawih lua Ramadan? Hadisnyo fi Ramadan au ghairiha, bulan Ramadan atau dan di lua Ramadan. Berarti hadis tu untuak mangatokan Nabi qiyamul lail, sumbayang malam. Kadang-kadang mulo lari mancari musajik masalapan. Lah jadi amak e, amak e, etek e, induak e sumbayang sakowa, anyo pai ka kili ka lubang mancari sumbayang malapan. Tibo di jambatan tu, dihantak di oto buso, pupu e. Iyo. Iyo, bangkik gata-gata e. Sarancak ko musajik, sarancak ko sumbayang sakowa, lamak, tanang, damai, bazikir, baco subhanallah, baco alhamdulillah, baco Allahu Akbar, baco fa'lam annahu la ilaha illallah. Sanang sumbayang model tu, bo. Tahu, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Tu lari, meh. Malaikat tacengang lah, "Kamang," cek malaikat. Ado lo tu dah, "Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Assalamualaikum warahmatullah." Ah, lari imam itu deh. Imam itu aniang lah. Imam aniang lah. Makmum lari, imam aniang lah. Cubolah pimpin. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Atau astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, Rabbi. Subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Tanang jamaah, lai ado nan ka diikuik imam. Ko indak, indak tu lai, kalau imam lari lo. Imam tu andi lah. Bana badoa sasamo imam, doa awak beda-beda. Uni ndak ujan, awak ndak paneh. Yo, kalau naik mah, itu ndak pandai. Ado keceknyo, uni ndak ujan, awak ndak paneh, itu baca doa aja, doa surang lah. Kalau ujan paneh je kita di sini. Astagfirullah. Ah, salasai kaji, Bu, ah. Tingga saketek lai. Pasan ambo, ya. Sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabuah di maliang. Ambo lah tahu bahwa tamasuak ambo, Pak Wali, banyak mamak, pemuka masyarakat, pemuka adat, ande-ande, amak-amak, etek-etek, kito sadonyo ka mati. Kullu nafsin dzaiqatul. Ambo tanyo, wakatu lahia ado mambaok doso? Oi, nyo nan lahia ado badoso? Kalau ka mati, abihan doso. Kalau tidak, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jan mati sakali sabalun sampurno Islam lahir dan batin. Jadi, pasan ambo, kok sia nan ka mati dulu, silakan. Yo, kok ambo bagai ndak apa-apa. Tapi permasalahannyo, dunsanak ambo, apak-apak, amak-amak, uda-uda, saudara, adiak-adiak ambo, Persyaratan mati tu jan sampai mambawo doso. Kalau doso lah pasti narako. Ado awak dalam sabanyak ko nan pingin, nan berkehendak, endak ka narako ne masuak, ado nan baniaik masuak narako? Masuak sarugo sadolah ne ko. Nan pagunjiang tu masuak sarugo lo tu. Nan malawan ka laki tu masuak sarugo lo ne tu. Nan maambiak arato urang tu masuak sarugo lo ne tu. Santiang ai duit tu. Karajo maambiak hak urang, karajo malawan ka suami, karajo ndak sumbayang, karajo pakoa jo model ko jo. Cuki. Masuak sarugo lah rencana tu. Paja sakik ah. Masuak sarugo namo eko. Ndak itu model masuak sarugo do, Bu. Urang nan masuak sarugo tu lah orang yang beramal saleh. Lahum jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Bagi mereka amal saleh, orang yang beramal saleh tu, apo nan baginyo? Sarugo yang kekal dalam sarugo salamo-lamonyo. Amin ya rabbal. Amin. Maka ambo sampaikan, karano waktu lah abih bana, Bapak Ibu yo. Sabalun kito mati, abihan doso. Di Muaro Takuang ko, Pak, di Muara Takung, di Muaro Takung ini, di Kiliran Jauah ini, ujung Sumatera Barat ini, pastinyo doso urang tigo, ya, Pak. Siko doso tigo je, dak ado banyak doh ni. Tapi di kampuang jauah sinan tu dah ampek doso urang. Siko tigo je. Ba, ingin tahu awak doso nan tigo tu? Tahun katibo je lah, ba jo. Kini lo nan dak itu. Alah awak kumpuan pitih tadi ko. Ambo dak minta pitih dah, Pak, Ibu. Pak Wali lah salasai sadolah. Ni oto ambo lah panuah, ndak diagiah-agiah, ndak baa-baa. Beko ka baliak mukasi tuangku, ambo pai lah itu, kalau ndak sagan awak. Satu, doso tubuah. Lai bapak ibu dunsanak basiko batubuah? Woi, dunsanak, lai awak batubuah? Namo dosonyo, pa date pa, siak date siak. Pa. Nan kaduo, doso nyawa. Lai kito banyawa? Namo doso nyawa, sin bawasi, ra yo bawariak, si. Nan katigo, doso hati. Lai dunsanak bahati? Namo doso hati, min dapan mu, nun date na, pa yo bawapiak, muna. Kundian niang-niang je ni, ye. Anak ni bangian kambo je tadi. Budaya cak dia ke, Wak? Apa bagadang? Ah, doso nan tigo ko, Bu, kalau ado dek awak agak ciek sajo, khalidina finnar, kekal dalam nerako. Apa itu pasiak? Nan dikecekan pasiak, tahu lai bakarojoan? Pasiak urang tu. Nan kaduo syiriak, nan dikecekan syiriak, ado pulo nan berbuat, ado pulo yang bekerja, ado pulo yang terjadi lain dari kehendak Allah. Tu syiriak. Baru kurang se urang mambali galehnyo, ah, kadai den ini ayo di urang. Iyo toh? Baru mulai jo sakik, baru aden dikarojoan di urang. Karano awak ang dikajoan urang, iba. Banyak nan ka dikajoan bini, eh. Coba dikajoan, eh. Sial itu. Jaga lah, yo. Rokok tu kan dulu, yo, toh. Yo, rokok gatal, yo. Ah, terakhir, dosa hati. Nama dosa hati adalah min dapan mu, nun date na, pa yo bawapiak, muna. Yang dikecekan munafik, iyo di muncuang, indak. Bahayo urang, Bapak Ibu. Kadang jo awak basobok tu buliah, ah, dinda, badinda ge ke, Pak? Badinda, lai sehat jo, anak-anak ge, Pak, kini. Alhamdulillah, kandak sehat walafiat. Ya. Dinda ini wana lah, anu wana, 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 wana. Alhamdulillah. Tibo di balakang awak, lai ado jo lubang awak dicukia sadolah. Sagalo nan balubang, sagalo nan salah dicucua sadolah. Tu namonyo urang di muko e iyo, di balakang indak. Ah, namo itu tuanku, Kapindiang di baliak dindiang, kapasan di baliak papan. Manunuak kawan sairiang, mangguntiang di dalam. Tu namonyo musang babulu ayam. Nyo musang, tapi bulue bulu ayam. Cewek ko yo kawan awak mah bulue samo jo awak. Kiro dicucuak awak kiro. Urang rumah awak lo dikijok e kiro. Jadi antah dek urang rumah awak teh manis sagalai. Ah, kamek urang rumah awak caliak. Oh, den racun bajauah sudah. Tu urang munafiak tu, Pak. Hati-hati dengan urang munafik, kata Rasulullah. Orang munafik ini di mukoe bantuak elok, tapi di balakangnyo ka mancidoa. Hati-hati dengan urang ini. Tigo panyakik ko, Bapak Ibu, ambo sabuikan merek jo baru. Baa caro maabihan tu ko? Caro maabihan doso nan tigo ko, panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang. Ha, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, Pak Wali, mamak-mamak, dunsanak ambo sadonyo, ibu-ibu, amai-amai, etek-etek, uda-uda, ambo sanak kamanakan urang di siko. Minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo sanak, lai bakamaafan awak sadonyo? Lai bakamaafan awak sadonyo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.